Ajakiri Tennis on Fed Cupi pressikonverentsilt kinni püüdnud Anett Kontaveidi, meie naiste tennise esinumbri, ja temalt on palju küsimusi küsitud selle turniiriks valmistumise kohta, aga ajakirjal on ka omad küsimused Anettile. Anett, milline on praegu naiste maailma tennise hetkeseis? Kuidas sa ennast seal tunned, et millised mängijad võiksid sinu arvates lähiaastatel väga suuri tegusid teha? Ma arvan, et nii-öelda stabiilselt hakanud noored rohkem ja rohkem üles tulema, et aga samas Kvito näitab väga head mängu ja ma ei oska öelda, kes sealt tagant poolt nii-öelda võiks veel üles tulla, aga eks seda näitab seda näitab aeg. Kui me räägime sinust, siis tegelikult mina isiklikult ei näe ühtegi põhjust, miks see võiks sina tõusta maailma naiste esireketiks ega võita ka suure slämmi turniiri. Kas sa ise näed mõnda takistus selleks? Teoreetilist takistus, ma mõtlen. Ma ei tea, kas mingisugust takist, eks selliseks suureks saavutuseks peavad kõik asjad nii-öelda paika loksuma ja kõik asjad nii-öelda ideaalselt sujuma ja välja tulema ja sobima ja kõik peab nii-öelda 100% paigas olema absoluutselt igas aspektis. Aga võimete poolest tegelikult oled sa jõudnud sinna, kus nii-öelda ühel hetkel, kui need kõik asjad klapivad, on see võimalik? Ma usun, et see on võimalik. Kuidas sa oma hetke nagu vormi hindad nagu laiemas plaanis, et vaatad ennast aasta 2-3 tagasi, millest sa oled kõige rohkem edasi läinud, et sinna tipule veelgi nagu lähemale saada? Ma arvan, et pidev areng on igasuguste väikeste asjadega, aga võib-olla, mis nii-öelda stabiilselt on kogu aeg paremaks näinud, on minu üldfüüsiline, mis ma tunnen, et ma nii-öelda liigun paremini, ma saan palju paremini kätte. Aga üldiselt jah, mingid väiksed muutused, nii-öelda taktikest löögiotsused ja sellised asjad, ma arvan, on ka läinud tasapisi paremaks. See oligi just mu järgmine küsimus plaanida küsida, et kas see füüsiline ettevalmistus, millest räägitakse, võiti saada tegelikult nagu tulevikus üldse võtme küsimuseks ka selles, kes võidab sellises äärmises pingelises konkurentsis turniiri? No eks see on kindlasti selles mõttes, et üks suur ja suur ja tähtis, et kui sa neid mänge ei kesta ja neid ju võib järjest tulla, üks lämmil 7 tükki järjest, et kui sa neid mänge ei kesta, siis muidugi see on sinu kahjuks, et ükskõik kui andekas või hästi heas vormis sa oled, siis kui sa oled väsinud ja ei ole sellist värskus, siis eks see muidugi nii-öelda maksab jätta. See vaimne pool on sama tähtis, kuidas mänge suudab oma maksimumi nagu võtta endast, et kui sina suudaks ka ühel päeval kõik maksimumi võtta, oleks kõik väga hea, aga millest ikkagi need kõikumised tekivad ja kuidas sa nagu enda sellise mentaalse või vaimse ettevalimistuse ja ka selle arenguga viimasel ajal nagu rahule? Eks see arenemine on kõik siin tasapisi, et eks ma nii-öelda näen sellega vaeva ja üritan rohkem positiivne olla endaga ja sellised väikseid mingisuguseid tehnikaid kasutada, aga eks see kõik võtab aega üle ükski muudasi toimub. Kui sa nüüd hetkel veel korra vaatad, füüsiline ettevalmistus, tennise tehnika ja kõik sellega seonduv mentaalne pool, vaimne pool, mis oleks kõige tähtsam lähiaegadel, et veel saab sammuk edasi astuda? Ma usun, et kõik need asjad nii-öelda mul liiguvad õiges suunas. Ma arvan, et nii füüsiline kui vaimne pool võib olla mõlemad, mis nii-öelda tahaksid veel arenemist. Ma arvan, et tennise löögid ja tehnika on mul päris hea. Sa olid juba noorest vanusest väga andekas, väga perspektiivikas. Kus sul oli sul kõige raskem hetk, mis vanuses, kus sa nagu tundsid, et nüüd on see kõige keerulisem hetk, et ma tennises võiks veel edasi liikuda? Ma arvan, see noortes täiskasvanutes üleminek on päris selline raske, et kuigi ma võib-olla olin seal mingi 200-140, siis see tundus nii kaugel sellest päris tipust, et ma olin olnud noortes kõige tipus ja siis tulla mängima naisi ja olla mingi 150 rankingus, siis see oli selline seivers raske koht. Sealt läbi tulet nagu üles, jah. Treeneri kohta oli küsimus, et treener on väga tähtis tennise mängijale ka, mitte ainult
sportlikus ettevalmist, vaid ka toetana, et tegelikult kuidas sina seda treeneri rolli tähtsustad, et jõuda ka päris tippu, ikkagi treener peab olema see, keda sa enda kõrval pidevalt näha tahad, kelle sa saad toetada. Absoluutselt, treeneril on väga suur roll, et treener on mitte ainult treener, natuke ka psühholoog, sinu toetaja ja nii-öelda abistaja kõigega, et selles mõttes nii palju aega veeretakse koos turniiridel just, et mis on paratamatus, et selles mõttes väga suur roll on treeneril. Aga see tennis, mille Kaanel sa oled olnud juba korduvalt, soovib selle edu ja loodame, et näeme siin Kaanel ka ükskord sellise saavutuse puhul, millest täna siin jutte oli, edu. Aitäh!